Cu si khan mi mi va ṭhawn mungzua ṭhawn um kho. Cui mungzua si cun kan um ringring i an ra tlung i thla thum an um ralkah cu. Cu si kan ṭhawn cun ka thei lo ka kua an ṭhawn la lo. Paku kan ṭhawn dan tla cu har dan cu ziang khi thil le ri le khun kan phur ciamco si kan mai put cu si lo nain cheisak le ngaih tuak khi har si ko. Cucu paku khua um han ṭham i cucu tum lo ziang rawl kan pham tuk ti ka ti rih. A cu i tinbawi in ṭhum cun Pakuk kan thlen zik cun hotel ah kan feh i bukio in rak pek ham te. Kan thum kan thum lai cu kan i cu kel rawl i thawt kan ti. Cutin kan hawpi pawl thawn kan si. Cucun Pakuk ah kan um ta. Cule Pakuk an um rai ma? Pakuk cu kum hnih kan um. Kum hnih rori. Pakuk ah Pathawm pakei sawk hai ko kum hnih te si khua kan tlun ta. Kan um lai ta. Pakuk khua nan um lan ta. Um lan ta. Cule na pa cu kan umnak khan a pakuk cun thaw sa tuk lawmmam i Hi thinghnem i sun i kan vat kha le thliar hran hin a sa ut au. Cucu pathawm le pakei cun ka thak thak ka thak thak in ti ṭong an thiam lo nain inn tun i ka kut nih ni tipi ni huat ding kho ka paih nawn lo in hun thla la ki mai taksa le ka huat thei si lo na um ringring le in hung hruai le khi kan ti hi ve hlah kutkai ah kan cer ding an ti sak bai. Cucu in cerpi lawng in thlah to kan ti. Kutka cu dah si kan ti nain. Cucun inn hun thla i inn tla kan hung sak ding ka ti. Na pa kha lungkim i kan inn cu caan phio le a khuan kan tlun ah zial lawng kan don tai phar hmuahhmuah le sangkate siling pawl keimah si hung khenter thlu. Cumi inn kan rak sak ding ka ti. Cumi kum hnih kan um in na pa cu tlun ten a hung tlung. In hruai na. A pinsin. A pinsin ta. A duh duh tlung awk in ti an ti. Kawhsal mi pawl an si mon ni kha. Ka thom le ko kai na hak lai si cu pinsin. Sie in hun thla tla. Ko suah hlan. Na mong suah hlan. Eh, na mong suah hnu suah hlan fam te. No thom le no ke zi sen lai veza cu in hun thlau kan tia cun mung zuah he a phut pha ve ve. Kei ha kan um dirnak kha Kalua. Kalua kan thlen ah kum hnih an kim cak ci. Cun ah lakphak ti in an kum hnih kimnak cu kan lawm. Cun ah si ka man ringring. Kan hung tlun ah khan ah kum hnih an ti ti cu. Kan hung tlun hnu kha ṭong an thiam lo. Min phe vung lo kan ti ka len tlan vut vo men. Tidai vung suah kan ti an thei thlu. Ṭong cu an thiam lo. Cucu atu ka vun ruat ah kum hnih le hrek an tia maw, a kum ziat a kum thum an ti zikah maw ziang tik cu an ṭong ti ka thei lo. Cu kum hnih an ti ahcun inn kan thleng i cu ṭong thiam lo. Cucu cu tawk ah an suan i hun tuah hlah nung ah cu a man kha mang hlah. Cumi kan hun tuah ruangah a si ka man ringring. Cucu ziang tik in ṭong thiam ti ka thei nawn lo. A kum ziat ti maw? An thiam cing maw cun teh thiam cing lo tiah man in ka mang nawn lo. A kum thum lai rung ṭong kha se se thei lo. Ka thei ve lo. Le cucun cutin ka khua kan um ta si ko. Asinan ka pa ral kah lai ah a thih ding na phang zat thiam maw? Pathian rinsan in hnangam ten han um. Phan lo cu theih sawm asinain Pathian a zaangfah ringring i amah khan in ruah ṭha ve. Anih cu ral le thiam si ka rak rinsan deuh cemi hi anih cu B company i a um lai tla A le B ti hi an company a um si kho. Cucu B company a um i B company a ho ko rak um law. B company a um i cucu A company an ṭhawn. Cule A company an ṭhawn cun B company pawl cu voikhat cu ral an va kap zik i ralkap ah an feh zik i tapung si an rak do ringring i an rak ambush i panga rori an thi. Cucun an ninghang zet hi ani in ho lai hmu ah zianghman hriamhma pum man kan um lo si khawn ti an ninghang zet an ti. Cu sin anih company zong nih ral a kah kha le a ral le a ṭha i a thiam le thiam an ti. Mi khan in ruah ṭha ve. Ralkap pawl khan in ruah ṭha ve. Cu a ral le ṭha si cu Pathian zaangfah si te cu a company hrimhrim hriamhma pu hmanh um dah lo. Cun a thi ta cun um dah lo si ko. An i um chung hmuahhmuah cun maw ral kahfehnak ah an thi dah lo. Cutin rak um khawh. Pathian zaangfah tiah rinsan kha ka rinsan cemi. Phan lo cu um lo nain cuti hlephlep cun ka phang lo si ko. Pathian thu lo ti khin ka ruat i. Silen zan khat mit sing dong bang wala tin ruah harin nam dah ma? Keimah tu tu hlan ah cun ka um nain tu tu hi cun ka um tuk nawn lem lo. Pathian thu tu si ke cu ka ti. Atu i biaza tutiang Pathian zaangfah nak hmanh hi ciang hmanh Pathian hnenah hin ṭhathnemnak ka nei lo i Pathian thusim ah le ka thiam lo, thlacam ah le ka thiam lo. Mi thlacam le ka cam ve ka ti le ka hun cam in ti dawhdawi an timi khi ka thiam thei lo i a si vel ka hun sa luat hluai cem ṭheo. Cucun khi zianghman zianghman ti theimi ka nei lo nain i zaangfah ka ti cu chawk ah kutṭial kan zoh i cucu na pa hi 80 na nung ke ti hi 60 nung ke i ti cule 60 ka tin ka thi ke ti ruat in ṭial nei sin nung han thla tu khal ah mah nung lai khi ṭhio nu khan kan thlen ah a rawn kan thlen ah ti cu kum 60 ka tian thi ke in ti hau kho sin nu tiah ka ti. Cu vek ba ba rei le hlah na thi ngaingai pang ding i ti. A cucu in ti si ka ti 60 ka kim hlan ah kan Lai mual lo ah kan feh i cunah kan lo an ra tuah i cunah a si. Cucu cu vek rel le hlah i ti. Cu Pathian thu a si ke ziang a rel le rel lo ka ti. Tu tiang Pathian damter hi a kum 60 ti i thi ding ka si nain Pathian in damter a si tiin ka ruat i curuangah ka thih kha le ka nung tam pam Pathian tu tiang damter hmanh ka lungawi tuk ka ti i ziang sermi kha ka nei nawn lo si mei ziang ti hna fate vek ser vivo ning na cu vek cun can thei ul lo ka kum a cang thlang si si ka ti i asinain keimah cun ka duh vek cun kum 90 nung ning na ti cu ka duh i Cun a cu hlan i ka thih kha le cutin ka thih ko suah ti hi ka hreh nawn lem lo. Zeiti le Pathian nungtir tampa ma si ka ti. Ka thin har lo. Thinphang in thipang ning na ti ve ka maw ka thinphang lo. Thi na ṭih nawn lo si ke cu. Thi ka ṭih nawn lo bak cang. Cule mah lawng te nin cu duh lo ti um lawi maw? Thi ka duh thi ka duh a ti pawl hmanh hi ka thei viva an thih ngaingai cun thi an ṭih ti ka hmu. Curuangah thi nun nun ka duh lo thih ka duh ti tla hi cu kimai ka khan a suak lawi cun a rel pawl khal khi ka ngaih lo. Mai thu thi theih le si cuang lo, mai thu nun theih le si cuang lo. Pathian in thih tir tawk si ke cu ka ti. Tu cun kum 80 ka ti cun ka helh ka ma nawn lo i Pathian nih thih tir tawk ka ti mah lawng te Nun cu ka duh lai thotho thla ka cam ah kum 90 tiang i nungter sehla ka ti maw? Cule cu tlun ah kum 50 tiang i nunter khal ah hi leilung tlun ka nun sungah harhdamnak, cahvahnak i pe awla tawleng thei ding ti hi ka thlacamnak a si. Cumi i tawleng thei lo le mai um man i um tla cun kum 90 nun kha ka duh lo si mei. Dam cak i tuah le kum 90 nun tiraw ti khi ka tin thla ka cam. Cucu cu ka duh lai thotho cu si ve cu. Ami 90 tlun tlun an nung i maw? A 90 tlun cu thei nawn cuang lo. Ce ti le tu tiang i damter hman ka ti. Ka lung a awi tuk ka ti. Ka vel ta cun kum 100 tiang nun tum seh lam ti lam si si. Ah, kum 100 tiang nun cu ka duh lo si mei. Ziah ti le tu hmanh ah ka aa thluh zo. Cutiang nun i ai nun cu ka duh lo si ko. Tua thu thu ka hngilh thlu. Thu malte thil tuah hi na vun rel ning na cucun khana ka va suak ke khui ka ret ti ka thei nawn lo. Cu ka ruah awknak cun ka aa lo ve ka ti nain atu ka mulcet zianghman thil ka retnak ka thei lo hi hi ka aa si ti cu ka ruah. Mulcet cu mino khan mulcet thotho si. Oh, Keimah mino. hmanh ka mulcet lo si. Hi mulcet cu dang si kei te ka rak mulcet nain atu cu ziang ka ka thei nawn lo. Atu hi kan ṭi vek tla hi Rengkun ah ka rung. Cule ka hung tlung i ka hung tlun khan lekṭhing mehnak tla ka hung thei nawn lo. TV ka phuannak tla ka thei nawn lo. Ka hung zir sal ṭheo. Kha kha si dan si ko si. Keiman tu Cucu ka mambang zet si. Ka kha thil lam kha su mino khan hi la thei kho tho maw? Khami ruangah cun. Oh, cucu si. A cumi ahcun thil hngilh lawng ahcun a si ko. A poi lo maw? Dam te hi ti to leng the um cun sawm ka tiang nun cu ka duh. Cu tlun cu ka duh lo si mei. Ki mai duh cun maw sinain Pathian thu thu a si ko i. Na fale hrangah teh ruahhar mi na nei lo maw? A cu ruahhar mi cu neih lo cu theih lo ke cu. Au pa bik pa run in kan thinlung in nuamter bik i a ne ta thinlung ruahharnak ngai par ah suak la lai. Sihmanhsehlaw a suak hmanh nain amah kha hi kan thinlung nuamtertu, kan sungte in nuamtertu hi amah a si tiin cucu ka ruat lungdong si ko. Tu tla cu khungset a tuai Pathian thei i ruahharnak dem deuh kei cu. Aw, cucun ruahharnak dem deuh crusade a tuai Pathian thu a theih i cun Pathian thu theih cun maw i ding bar ding kha hlawh sama um lo deuh. Pathian thu thei lo cu no mang hi ka ruah har zet nain tu cu a kir sal nawn lo ke cu ṭha deuh an ti si ka ti. Pathian thawi na si ruah har cu a nat chat mi. Ci luai le te ziang vek le lam an si. Nain na run khal Pathian thu te cun ai ding a ba ding u le nau i nan cawm a ṭul ti i a hlan i ziangha zo eng a tuah lai rau khalah na run i rak zo aw. Pathian hrangah a ti, mi biakinn hrangah a ti, mi farah zonzai a ti, mi a hung vek sizung ah a cawm thul, mi a bawm thul, paisa fangkhat man amah cun nei zik hlah khaw. Cutikah a tar le khun nan cawm a ṭul ti ka rak ti ṭheo ca a si ruangah thinlung ruah tuk lawn ka um. Cucu u le nau khan nan ruat pam ding i tu cu Pathian thaw thei ka ruah har tuk nawn lo ah cang mai. Ready? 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 Oh. Na pasal tiang pipi hna Kan na ra kar Pipi hna na ready kan ti ding. Ready tiah razang. Zau ta ready kan ti ding. Mai ah. Au ka tiang seh. Zau-khi. Zau-khi. Himi long lo razau razau silen razau hen razau hen razau hen. Ka va zau le tak te va zau seh. A pum te thon. Khi zau hen khi. Khi pipi na mu ma? Pipi si khi khi.